Ман аслӑ кум Алексей Московский эрнере виҫӗ хут бассейна ҫӳрет. Вот. Тепӗр кун ман Алексей Шадриков вӑл спортзала ҫӳрет. Уйӑхне пӗрре. Эп те шутларӑм та шутларӑм, пирӗн вӗт-ха Чӑваш Ен вӑл спорт ҫӗршывӗ. Ҫавна май эп те спортпа туслӑ пулас терӗм. Эп те халь каҫа хирӗҫ сакӑр сехетре скачки курма каяс терӗм. Итле-ха эс. Пилӗк минут каялла санӑн кӗтсӳрӳ шӑнкӑравларӗ. Нимӗнле скачки те пулмасть терӗ. Мӗншӗн тесессӗн унӑн патне хӑнасем килнӗ терӗ. Ӑнлантӑм, ачам, ачам, ачам. Пит хӑратрӗ пуль.